Diprasa amsai rogo bahaino tabok sikok agar mane belai no nukjagai phaika uram no Nabachandra J ex army khainai ni nokgo haboi tini sal kwthang sikok haboi rang 30,000 tei rangchak manei mathia gonthia rok dalangai 1 lakh rang marini khogoi dalangkha ex army Nabachandra J ni nukhungo ex army Nabachandra J ni kami ompi tentui kothoma sai mangkha tini kokti sal Nabachandra J ni nukhungni borok tai joto girja khaina thangchani nok buksa manei sujug manjagoi sikok haboi nok tala bukhogoi gudres rok bukhogoi khogoi dalang thangpaikha obobai nukhungni borok belai khakamjak belai khabaijak nukhungni borok tamo saka norok kisa khanai naidi. Ini karena mana teman-teman bahai busuk mana rok tulang zakha, botui mana tulang zakha. Tulang jalan anu kemana anu rangke posisi jalan lain sabi sabai sekali. Tulang jalan ini sikit masih anu pas kerja bos kama. Susah kerja kai sepang kelain dia. Bos orang tulang zak omah ke. Tapi posisi dia bos entah bos gijani bahai masih mau bahai tu kan zak mahai. Koita semua girja thang. Girja gitu puni dostal thang. Ke kemanza ke man ke? Tak sampai nani. Bahasa sarban tak orang kena ko. Yang dia ani no point pada hata la point pada ha. Kalau jak no sih apa malik yang di kalau jak di bang di koroi tak kalau dia ke thang lah ni mana urung bu hai tak ono kalau jak rilo hai tu tolas kelai jangan ke babu kar kulit pada ha. Kita aja melihat terus tu panjang terus sekali kok. Mungkin apa beda. Bos jaga mo. Siswa ambil kelai dia harus sungguh dia tu ni. Bomongke. Motiran jam dia. Ye je mana kemana ni mungsase sonde hode tong nor ni je. Sonde horo sebab tas main bahas sebab sini ada. PS oleh jano kade polis rono jano kade. Jano ya kota an loge sahol bahang hisab le kaya ko. Bos hai jenis bekal kamu bos jenis sumsong hai ke sumsong barang ni semua bekal. Oke men dong lama umutui kuno unglia uklok tui. Olaroi gelanjang nol na? Ini jangan lah kita. Oi. Hah? Mau. Ya apa dia? Mau roh wifi. Kalian kau temau kili sama ni. Kazak sih. Mau terus wifi na. Mutui bolong tui ganda lama tui hamani. Nok nukhni mani khogja humani busuk somoy jora ro khogja khana. जों तो ठीक तो साइमेलिया हाफेनो जों नकनि आंखे सारो नयतावो नकनि नखाखा गिर्जावो थांनानै हनै आंनि लगे सम हुंखे
tei 15 minute ni ulo boke nog ni nukha bo bebang nog no tala roboi ni nukhal ha girja 12ta somoyo pailele haseng aike kisakro kogrok salaiwe saro 12ta ro kalaile ha apro sung nogo buskang ni no ku gate no sung khulogui halaile ha ungklong ni nok dogar phiokja esuk nubaila ke nailei khangke rod baisi dogar no sugui phiogui phaija ke nubaikha room bu dogar lok khaithang mani bo haini tokhakja ke nugui bebang lokar ni man khulokja thongaro haini bebang bisarja gijani phaiwi nokha gijani phaiwi nuglaile ha ge sung nuk phaiman inke 12:30 somayo ge naile khangke bebang mani tlang thang ha rang 30,000 35,000 ongnai inge rangchak ni manui tongnai 7-8 lakh ni manui bebang na kari khajo to bebang na tlang thangbaile ha kuno sonde hor tong hairo mungsasuk noroni bkhabo sini nogo jung oro jung ani loge bai kunui khe tonglai kuno tabok ani nogo function ro ba activity samung ro korui 3-4 din ni sikang ang dogar snaro ha nok singni no kaitham bo u chi amo musman ro khai tong phainai ro borok no ang snaro tei kuno activity korui ani nogo tabok ani o area o samung khlainai ro biang ni mosman rok Korimgonj ni borok sam tagni ni bkhabo bahai borok de ngkhana na sabate oino thar person de ngkhana bahai bkhabo kisa je khakamaro ang le saimali asba bung khana hanai ephano ang ke uno bermaya kaitor si sibu ba kaitor no majra be thungbono kaitor no bono busuksal geja ke charge ka oroni no hoistong ui 50 meter si 50 meter si hasal ui khorang si khanai tong ring holai sing kuno tabok naim thangbodol no de jano khana police ro no call khaimani borok kaisa u 3 gorao thangjak khnai borok sabu borok phaimeya bumung ani bumung ke ang ex serviceman ex army khaijak ang pension phaimani 2000 December phaiyo ke 2.5 bosor kaja kaitong hangro Nabachandra J honja parangke 10 post office sesua post office nge sesua chini oro outpost sesua o tomo boni andaro PS ka ompi na PS nge ompi